Ana, senator kan, ma I ketin nan mwalamwail kan, kitail pahn ketilahng nan sapwellimatail. Na ma senator kan sandier nan mwalamwail, a kitail sapahlih nan sapwellimatail wia kupwur. Kitail sapahlehr ong nan sapwellimatail wia kupwur, oh kitail ketiket nan wia kupwur tohrohr kapahieu, oh kitail ketiket pahn ire tohrohr, oh I pahn pohnese Floor Leader Abraham. Kalahngan Speaker, ni wahu I men patohwan wiahda kamwekid oh peki mwomwohd kesempwal wet en suspend order of business oh sapahldahla pahn item nempe 3. Roll call. E sansal me mier kamwekid ieu kitail pahn sapahldahla nempe 3, iei roll call. Oh pwehki e mie keriemen pek, I pahn rule me kitail sapahlehr oh kitail ketiket pohn nempe 3, iei roll call. Oh I pahn pohnese Chief Clerk ong likwerih mwar akan. Senator Hudson Abraham. Ei maing. Senator Kikoabis Junior. Ei maing. Senator Isaac Artui. Ei. Senator Ricky Carl. Senator Sonse Edgar. Maing. Senator Wilfred H. Edmund. Ei maing. Senator Bill E. Edward. Maing. Senator Stevie K. Edwin. Ei maing. Senator Aurelio P. Joab. Ei. Senator Alfredson Ladora. Denny L. Laban. Ei maing. Senator Edgar W. Likanep. Ei maing. Senator Tendi Teswo Louis. Ei maing. Senator Benjamin H. Ludwig. Senator Makari Miguel. Senator Erwin S. Movick. Senator Sheldon G. Ned. Iet ngehi maing. Senator Nelbert A. Perez. Senator Dionisio E. Simon. Ei maing. Senator Mitara I. Simina. Ei maing. Senator Francisco Simram. Ei maing. Speaker Yamaguchi. Patohwan. Senator Michael Mike Loyola. Senator Michael Mike Loyola. Senator Michael Mike Loyola. Maing Mister Speaker, mie quorum. Kalahngan. Privilege Speaker. Komwi Floor Leader. Kalahngan Speaker, en kak sansal pahn kupwuromwi oh honorable members me late Honorable Senator Michael Mike Loyola iang patehng wia kupwur en mwurin souwas en rahnwet. Ni mwomw ieu me sansal mwohtail ansou kiset. Kalahngan Floor Leader, sansal me late Senator Honorable Michael Mike Loyola iang ket de patehng wia kupwur en rahnwet. Kitail kak ketla mwohtail, I pahn pohnese Vice Speaker. Kalahngan en komwi Speaker, mwohn ei pahn sakar oh wia kamwekid, ei tungoal sakar me sikawau en pwilih sapwellimomwi omwi tungoal me peidaidehr nanleng sang menseng rahnwet oh lel ansou kiset. I patohwan wauneki komwi Maing Speaker, Floor, kompoakepahi Honorable Senators koaros, lapalap akan koaros en palien tiahk, mwomwohdiso, government, pokon lapalap wet oh wehi pokon en Pohnpei me peipeian mehn kapehse kan. Maing Speaker, ni wahu I patohwan sakarkihong komwi mwomwohd wet, kitail en kak kommoaldi sang nan wia lamalam oh doula nan kasarawi koasoandi me mwomwohd wet oh wehi pokon sohpai ansou kiset. Riemen. Sansal kahrepe kesempwal wet, men pekihda kitail en kommoaldi lepin ansou, pwe kitail en ketieng nan sapwellimen wehi State Funeral Service ong the late Senator Michael Mike Loyola. Kitail pahn kommoaldi lepin ansou, pwe kitail en ketieng nan kasarawi. Kitail kommoaldier, oh I men patohwanehng Vice Speaker en kahluwa kitail. Kalahngan en komwi Maing Speaker. Pokon lapalap en rahnwet, a mwohn ei pahn patoh pwehn kahluwa doadoahk kesempwal, kompoake, kapwuriamwei oh poad me kitail sohpai oh wehi pokon sohpai. E konehng I en tiong oh wia ei tungoal sakarmesik wahu pahn kupwuren Erekso en Pohnpei ieu, Isonahnken ko, pwilihki wahu, likend, nahnalek, nahnkeniei ko. Ei tungoal sakarmesik wahu ong sapwellimen sohpeidin pei wet, lapalap keidi kan koaros nan pelien tiahk. Pwurodo nan wasa wet, Maing Speaker, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Joseph, First Lady. Ei tungoal sakaradahn wahu ong keriaun Kepina, Ioanis, Second Lady. Ni patohwan wauneki komwi Maing Speaker, Honorable Yamaguchi, Madam Yamaguchi, Floor Leader, Honorable Senators koaros, weliepen wehi pokon en Pohnpei. Ei tungoal wahu ong Congresswoman Abelo Alfonso, me wia classmate en late Senator Mike, Michael Mike Loyola. Ei tungoal wahu pokon Nahnapas Ned, Pasepei, Nahnado, soumas en kousapw akan koaros, local chief executive kan, cabinet members, samworo kan, ei tungoal wahu tohrohr ong Mrs. Loyola, Liemen en Roy. Peneinei, amwa tungoal seri kan. I patohwan wauneki pokon wet oh wehi pokon en Pohnpei. Mwekid wet e poad, e kompoake, e kesempwal, pwe sang nan de wahnehd ehu keriemen en me wia tohn legislature wet oh pahn kasarawi ni mwomw wet, the late Honorable Salter Loyola, the late Honorable Michael Mike Loyola. Peneinei, war pwoatet, e kin pilipiliongete towe me kin mwohdediong nan wasahn pwukoa en uhpah wehin Pohnpei. Kitail pahn peinekla mwowe ong ni kasarawi en kasamwo oh kamwurala the late Honorable Michael Mike Loyola ni state funeral. I tungoalenki ansou kiset pwe luke Wahnpoaron Shelton G. Ned en wia loulou en ritingada kasarawi wet. Kalahngan en menintei ong sapwellimatail state funeral. Ni wahu I men patohwan sakara kupwur kan, kitail ketin wiahki ehu, ketido pahn kupwuren en ilap oh sakarahki. Kumwail ketin loulou nan kupwur. Ahi pahn patohwan sansal kapakap. Maing Koht Samat Kaun Lapalap, se wiahki ehu ansou kiset kawadawehng ihr ah tungoal kapakap. Peki ren ketin kalahngan oh pwukilim ong sapwellimahr ketidi waun, poad sarawi en state funeral en Honorable Mike Loyola. Pil men welian ketidi oh wia at tungoal sakaren kaping, lingan oh wahu ong ih. Peki ren ketin kalahngan oh kupwuramwahwih sapwellimahr ketidi en ansou kiset ki sapwellimahr kupwur rosohlap oh sapweken ko. Ketikihong wahu sarawi en kaudok en state funeral en Senator Loyola. Kiht ienge senator kan pwurehng kataman nin duwen eh kin patohwan Kauno iei silepe, solahr me I pahn anahne. Se pil patehng riat Senator Loyola nin duwen eh kasamwohier sapwellimahr luhk ong ih en patohwan kupwuromwi. Wasa me peren soutuk, onepek, meleilei, oh popohl me kaunda. Kiht ienge senator kan pil men kapingkihong ihr doadoahk pweida kan en Senator Loyola. Nan wehi, government, peneinei, oh nan mwomwohdiso, mepwukat koaros se pwilin kamwarahr. Pein ihr me ketin koasoanehdi koasoandi en ansou kiset, oh se iang patehng Senator Loyola, oh kasamwo, oh perenki pein ihr en ketin ketikihdo sapwellimahr Ngehn Sarawi, Ngehn en Kamarain, Ngehn en Kaweid, pwe en poahsoanei kiht, kaun kitada nan at tungoal kaudok en state funeral en ansou kiset. I peki ren ketin kalahngan oh pwainkitkitdi oh kidimkitkitpene sapwellimahr depwek en Ngehn Sarawio. Pein ihr en ketin kalahngan oh ketikihdo sapwellimahr tohnleng sarawi kan pwe en uhmwohd kapilkitpene, iang kiht, kaukaweid kiht nan kaudok kesempwal, poad oh sarawi en ansou kiset. Pein ihr en ketin kalahngan oh ahng poaridi oh sakarada en emenemen. Ahi wiliankitdi ni sansal, ih met me I kak en wiliankitdi oh sakarkihda ni lengileng kapai en ihr oh at tungoal Soundoar Sounkomour Sises Krais. Amen. Ansou kiset, I tungoal en wahu pwe I en kak luke Speaker en 11th Pohnpei Legislature, the Honorable Marvin T. Yamaguchi, ong ni welcoming statement de mahsen oh sakaradahn kosonned. Maing Speaker. Kalahngan Vice Speaker de luhk. Mwohn ei pahn iang pato, I men patehng sakaradahn keipweni kan me sansalehr. Mehlel sakaradahn kaping lap pahn kupwuren Eni Lap, Samatail Kauno Koht. Sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Erekiso ko, Nanmwarki en Pohnpei, Isipahu, Nanmwarki en Madolenihmw, Soahngoro, Nanmwarki en Wein U, Pwoud Lepen Nett, Nanmwarki en Wein Nett, Soukseleng, Nanmwarki en Kiti, Nanpwutakpwidiniam, Nanmwarki en Sokehs, oh sapwellimahr aramas kan koaros en wehin Pohnpei, iangahki tohndeke peipei kan. Ei tungoal wahu ong lapalap en mwomwohdiso, lapalap en tiahk kan, mehlel lapalap en tiahk, ei soko, oh lapalap en mwomwohdiso oh government. Wasa kiset I men wauneki Kepina en Pohnpei, Honorable Stevenson Joseph, oh omw werek, First Lady. Wauneki keriaun Kepina, Honorable Francisco Ioanis, oh omw werek, Second Lady. Wauneki sounkopwung lapalap, Honorable Joseph, oh iengomwi sounkopwung kan koaros. I pil men wauneki lapalap kan koaros en government, national, state, oh local, chief minister kan, speaker kan, oh council en local government kan, oh kitail koaros me ehupene wasa kiset. Ei tungoal wahu en doke mehlel peneinei. Mehlel peneinei tik iei werek en Kurouroi Nett, Liemen, amwa tungoal seri kan, oh peneinei lap, oh peneinei oh kompoakepahn peneinei koaros me kitail ehupene wasa kiset. Ei tungoal wahu en doke koaruhsie, mehlel en patehng Vice Speaker oh irail kan me e sakarkidahr. I patohda ansou kiset pwihn kak wiliandi Legislature oh wia patohwan welcome ong mehlel peneinei oh kompoakepahn peneinei. Rahnwet wia rahn tohrohr ieu. E sansal me Speaker call wia kupwur tohrohr wet pwehki kepinsalehda de sipallahn riat mwahnakapw men, iei Senator Michael Mike Loyola. Ih kahrepen ketipenehn mwurin souwas wet. E sansal me rahnwet wia rahn kesempwal ieu, oh e konehng en pil patohwan mehlel, pwehki Vice Speaker e pil sakaradahr, en pil patohwan wiliantaildi oh pil mwail kupwure mehlel peneinei oh kompoakepahn peneinei, pwehn kak patohwan pato ni patohwan wai, pwehn kak sansalehng irail kan kompoakepahn Senator, late Senator Michael Mike Loyola, kahrepen rahnwet. Ni duwen ei patohwandahr rahnwet, kitail ketikipene pwehki state funeral ieu me Vice Speaker sakarkidahr. Iei state funeral ong the late Senator Michael Mike Loyola. Eri kumwail kupwure pwehn pato, oh ei tungoal pato en pato ni patohwan wai. It is with a very sad heart that I have called this assembly together to commemorate the passing of our beloved colleague. We in the legislature are most appreciative for each and every one of you who have joined us here this afternoon in honoring with your presence the life and legacy of the late Honorable Senator Michael Mike Loyola. Welcome. Welcome to the state funeral services of the late Senator Michael Mike Loyola. Yes, we have gathered here today to mourn the passing of one so dear to our hearts. But let us not just express our grief. Let us also join hands in the celebration of the life of a true statesman, which was so richly spent, not on himself, but on his commitment to serve his family, his friends, and his community. Yes, Senator Loyola's breath has been halted, but let us rejoice in the fact that his light still shines. It shines deeply within those of us who had the unique privilege to serve alongside him in the Nett District Government and the Pohnpei Legislature. But most importantly, his light glows brightly in the many, many youths, our sons and daughters, who through its adult life, Michael Mike Loyola nurtured, cared for, and mentored them. With your permission, family and friends, I would like to read from Legislature Resolution number 36-24, which was unanimously adopted by this Assembly on July 1st, 2024. Through this resolution, our Assembly has attempted to convey our own imperfect way, our deep sense of gratitude for the times and events we were privileged to share with our esteemed and beloved colleague. And through this resolution, we have sought to express our even deeper gratitude for the cherished memories of his generous, loving, and joyous spirit that continue to fill every inch of this legislature chamber. A resolution deeply lamenting the passing of a much revered colleague of the 11th Legislature, the Honorable Michael Mike Loyola, the Groroi Nett, and conveying our profound feeling of grief and loss to the bereaved family. Whereas on June 20, 2024, at the beckoning or calling of our Heavenly Father, the late Honorable Michael Mike Loyola was called to his eternal rest. Whereas, upon his death, the late Honorable Michael Mike Loyola was 62 years of age. Having been born on September 22, 1961, to parents Wens Loyola and Anna Loyola. Senator Michael Mike Loyola was the sixth child among the siblings. Whereas Honorable Michael Mike Loyola, in passing, leaves behind a grieving wife, Thelma Johnson Loyola, and his children, Flores Johnson II, Sayana Marie Loyola, and grandchildren, and numerous extended family members. Whereas joining in the bereavement of the family of the late Michael Mike Loyola, the 11th Legislature is deeply saddened by the passing of His Honorable of this honorable statesman, who at the time of his death was a sitting member of the current Pohnpei Legislature. And whereas in his early life, the late senator grew up in the community of Palipowanet. And for his education, he attended the primary school at then Our Lady of Mercy School in Kolonia, and later attended high school of PICS, or Pohnpei Island Central School, iei PICS. Whereas, after graduating from PICS High School, the late Honorable Mikael Mike Loyola would later attend the University of Guam, or UOG, for his post-secondary education. Whereas, upon his return to Pohnpei, the late Honorable Mikael Mike Loyola would begin his service to the people of Pohnpei as a teacher at PICS High School, and later transferred to Pohnpei State Department of Treasury and Administration. And whereas in 2000, the late Honorable Mikael Mike Loyola began his career in the political realm when he was sworn in as a member of the 4th Nett District Legislature, in which body he would remain a member until he willingly stepped aside in 2002. And whereas, while with the Nett District Legislature, the late Honorable Mikael Mike Loyola would rise in ranking to become the Speaker until he voluntarily exited the Assembly to give an opportunity for the new representation. And whereas in 2003, the late Honorable Mikael Mike Loyola started working for the Pohnpei Sport Commission, where his passion for sport would revolutionize sports programs and amplify sports involvement, resulting in abundance of participation by the people of many varied backgrounds. Whereas the late Honorable Mikael Mike Loyola, while working as a coordinator of the Sport Commission, was active in other areas of the state government. When he served as a member of the Pohnpei Public Land Trust Board of Trustee, member of the Board of Directors of the Pohnpei Port Authority, member of Micronesian Games Council, member of the Olympic Committee Executive Board. He was also involved in community affairs as an advisor to the Palipoa Net Youth Organization, where he mentored and fostered growth in the community youth. And whereas with the tragic demise or passing of the former late Senator Salter Loyola, as you all know, Salter Loyola is the older brother of late Senator Mikael Mike Loyola, as Vice Speaker has mentioned. The late Honorable Mike Mikael Loyola garnered the veneration of the people of Nett to serve as the representative in the 10th Pohnpei Legislature, completing the term and holding the position of Vice Chairman for the Committee on Environment and Climate Relations. And whereas during the general election of 2023, the late Honorable Mikael Mike Loyola maintained the respect of the people of Nett and was voted in to continue his representation of the Nett District in the 11th Pohnpei Legislature. Whereas during his tenure in the 10th and 11th legislature, those of us in this legislature assembly found the late senator to be open-minded, very diplomatic, in attention to being an ideal lawmaker and a debater who was always ready to accommodate the views of his people, never rushing to commitment, always meticulous in review of issues and before casting his vote. Whereas in the cultural realm, the late Honorable Michael Mike Loyola was bestowed with the traditional title of Krouroinet by His Majesty Boat Revennet, and was an active community leader in preservation of and performance of traditional village functions and responsibilities, where he was revered as a member of the youth, of the young people of his village. Whereas during his whole productive life as a private individual, a public servant, and a traditional leader, the late Honorable Michael Mike Loyola was a committed citizen of Pohnpei State who represented, protected, and uphold the values and beliefs and tradition of our people. Now, therefore, be it resolved that the 11th Pohnpei Legislature, on its third special session, 2024, the Pohnpei Legislature deeply laments the passing of a much revered colleague of the 11th Pohnpei Legislature, the Honorable Michael Mike Loyola, Krouroinet, and hereby conveys our profound feeling of grief and loss to the bereaved family. And be it further resolved that the certificate copy of this resolution be transmitted to the wife, Thelma Johnson Loyola, and the family of the late Honorable Michael Mike Loyola, to His Majesty Boat Lepennet, Nanmwarki en Wein Net, to the Governor of Pohnpei, and to the District Administrator of Net District. This resolution was unanimously introduced and unanimously adopted by the Pohnpei Legislature on the first day of July 2024. Kalahngan. Pahn patohwanehng lih emen. Kalahngan en komwi Maing Speaker. I tungoalenki wahu ansou kiset pwe I en kak weliandi mwomwohd wet, wehi pokon oh luke, Deacon Mauricio, ong ni kasarawi en spalla de kapel saliadala me kitail sohpai ansou kiset. Maing Deacon Mauricio. Riei ko, I pahn patohwan kasarawieki pil sarawi paliwaren atail pahpa, kompoakepahtail, riatail, Senator Michael Mike Loyola pil sarawi. Ketemenpen ah pepdaislao me wahnpoaron Pohl mahsanih duwe: Kitail koaros me pepdaisla miniminiong Kristus Sises, kitail pil iang pepdaisla oh miniminiong ni ah ketin pwoula. Eri pwehki atail pepdaislahr, kitail iangehr pwoula oh pil iangehr seridi. Pwe nin duwen Kristus ah ketin iasada sangehr me melahr akan ni roson lingaling en Koht Sahm, ih pil pahn duwen kitail, atail pil pahn momourki mour kapw ehu. Pwe ma kitail miniminiong Kristus ni ah ketin iasada, kitail pil pahn iang miniminiong ni ah ketin pwoula. Eri pwehki atail miniminiong ni ah ketin iasada, kitail koaros pahn iang iasada. Eri ni rahn en Kristus ah pahn ketin sapahldo Senator Michael Mike Loyola en pil iang patohwan lingalingkihla lingan en Koht Nanleng. Kitail kin patohwan kamehlele me soahng koaros me kin kameimihkitailpene nan mour wet sohte kin sohrala ni ansoun kapilsalehdala. Eri kitail patohwan kapakapki oh peki Koht Samatail en ketikihda riatail, the late Senator Michael Mike Loyola, pwe Koht kin ketin tamataman mwahu kan me patohwan wiadahr oh ketin lapwahda dipe kan. Kitail ehupene oh karonge mahsen en Koht sang nan Pwuhk Sarawi. Kauno en ketiket rehmwail. Mahsen en Koht sang nan Rongamwahu Sarawi en Madiu. Ni Sises ah ketin mahsanihada pokono, e ahpw ketidahla pohn dohl ehu oh ketidiong powe. A sapwellime tohnpadahk ko ahpw keiong mpe. Ih eri tapiada padahki irail, mahsanih: Meid pai me kin koapworopworki Koht ni mehkoaros, pwe iei arail wehi, wehin Koht. Meid pai me kin mwahiei, pwe Koht pahn ketin kaloalamwahwih irailla. Meid pai me nan kapehdo pampap akan, pwe re pahn ale dahme Koht ketin inoukihong irail. Meid pai me kin ngoangki kapwaiada kupwuren Koht, pwe Koht pahn ketin kaitar irailla. Meid pai me kin kalahngan ong mehteikan, pwe re pahn diar kalahngan rehn Koht. Meid pai me nan kapehd mwakelekel kan, pwe re pahn uhdiahl Koht. Meid pai me kin wia doadoahk en kamwahu nanpwungen aramas akan, pwe Koht pahn ketin wiahkin irailla uhdahn sapwellime. Meid pai me kin ale lokolok pwehki ar kapwaiada kupwuren Koht, pwe iei arail wehi, wehin Koht. Met iei duwen rongamwahu en atail Kaun Sises Kristus. Pwehki ansou, ei tungoal sakaren wahu en kak patehng wahu kan me tiengehr, oh peki ei tungoal lepelep en sapwellime pwe I en kak patehng mahsen en rongamwahu en rahnwet, mehlel ong peneinei lap, peneinei tik, kompoakepahn Kro, the late Senator Michael Mike Loyola, oh kitail koaros rahnwet. Whereas 16 me I patohwan wadawadek nin duwen me Speaker sakarkidahr ni imwin whereas pwukat, dene Kro de Senator Michael Mike Loyola wia aramas emen me kin kesempwalki, kin kolokol tiahk kodoudou en pei sarawi wet, kin apwahpwalih oh kin iang lirohrohki apwalipen pei wet, aramas en pei wet, oh iangahki kepikipik kan. Ansou mwotomwot me I patohwan patehng Kro, ele kerehiong sounpar 30, 20 samwa, nan aht patpene nin duwen kompoakepahi, nin duwen ah wia tohn ei wasahn kousoan, nin duwen ah wia tohndoadoahk en mwomwohdiso, government oh tiahk. Ni ahi patohwan alehdi luhk wet pwe I en kak patohdo ong ni kasarawi en the late Senator Michael Mike Loyola. E patohwanehng ie kapwunod pwehki I en kak rapahki pwulei ehu de mahsen ehu me pahn kak kadehdehiong kitail uhdahn ihs the late Senator Mike Loyola. Nan roporop me I patohwan wiewia, I patohwan diar me mahsen en kaweid rahnwet sang nan Rongamwahu en Madiu, kitail kak en mwahngih de patohwan mehlel ihs me Senator Michael Mike Loyola. Irail rie senator kan, irail mwahngih nan irair en kerenieng sounpar riau me re patpene. Ahpw koaros me ahn patehng Senator Loyola me duwehte kisin ngehi, I kak diar Senator Loyola de Michael nan mahsen pwukat, Mei 49, a whereas 16 me legislature wet ketikihong de patohwanohng nan resolution pwehn kak kawehwehda ihs Mike Loyola. Senator Mike Loyola, nin duwen resolution e kadehdehda, e tepida nan political career nin duwen ah wia weliepen aramas nan Nett District Legislature. Me kak kadehdehiong kitail me Senator Mike Loyola wia aramas emen me kin pwilikihdi pein nsene pwehn kak papah aramas koaros. Soangen aramas koaros nin duwen me I patohwan nan lopwudi keriau de nan wehin Nett me kirou de Senator Michael Mike Loyola kin kak ehuong. E soangen lipilipilki size en aramas me e pahn kak patehng. Mei pai me kin koapworopworki Koht ni mehkoaros, pwe iei arail wehi wehin Koht. Kitail kak kadehde rehn kirou. Kirou kin mendahki ah tungoal ansou mwahu pwehki aramas. Ehu pak dene, kenekenei mwurin sakau, ara tungoal grandpa, wederki tuhke pwoat. Dahme patohwanohng serio, Samwa, kohdokohdo mwohn dik tamwa. Iei kupwukupwure de madamadau me kin mie rehn kirou ansou koaros. Menda ah nsenamwahu pwe I en kak apwalih nei aramas akan de irail mehn mpei kan. I patoh oh tungoalenki ansou mwahu pwe I en kak patohiong Senator Pepweri en pahr wet nan wehin Hawaii. Oh dahme e mahsanih de patohwan, I sohte pahn karuwaru pwurowei. I pahn mweidohng pwe I mwenwini en kak apwalih arail pwukoa koaros ong ie, oh ngehi mwahu pwurowei, pwe I en kak papah kumwail aramas. Meid pai, meid pai, oh meid pai. Iei mour de ieias en kirouroi de Senator Mike Loyola. I pahn patohwan keimwsekala ahi tungoal sawas, soipwoat me I kin patohwan rong. Mie wehi ehu me nan pahr ehu, pak ehu, nanmwarkio kin kopokonepene sapwellime aramas akan pwehn wia poahngok oh kisakis. Ehu pahr mwahnakapw men ahpw medewehda me e pahn patohla pwehn iang patehng. Ahl me kolahng ni kahnimwo, tehnpasen nanmwarkio patoh pohn pillap ieu. Ni mwahnakapwo ah patopato kohla, a Kauno ketido iang ih, ira eri ketiket kohla. Kauno eri keinemwe rehn mwahnakapwo, Samwa, ke pahn patohla ia? Pwutako sapeng, I pahn patohwei nan kahnimwen. Kauno pwukada kesiklahng nan pillapo oh mahsanih, Ma Kauno kupwurki. Pwutako pil nannantihong pwurodo, ira pil ketiket kohla. Kauno pil ehu keinemwe, Samwa, ke pahn patohla ia? A e pil sapeng, I pahn patohwei nan kahnimwen. Kauno pil pwukada kesikihla oh mahsanih, Ma Kauno kupwurki. Ni kesilipak, Kauno keinemwe, a iet me sapengki Kauno, Ma komw ketin kupwurki, a I kak iang komwi oh ketuwei nan kahnimwen. Ni tepin doadoahk wet de kasarawi wet, roll call de likwerpen Kro de the late Senator Michael Eola wiawi pak silipak sang rehn clerk. Oh ni imwila kitail koasoanehdi ah tungoal paliwar ni mwomw wet oh ketiong nan kasarawi. I kamehlele rahnwet me Kro Kauno ketin limadahr palingehne ni pwoson pwehki meid pai pwukat me I pehm oh kamehlele me kitail kak diar Kro loale oh ketikilahng nan dewe me ketin noukiongehr nan pepdais me rongamwahu en Sohn kadehdehiong kitail nin duwen me pein Sises ketin mahsanih, pere tohto mie, I pahn kohla kaunopada oh ngehi pwurodo oh kahrehiong kohdohng ie. Nan roll call pak siluh kitail koapworopwor kamehlele ni pwoson me Kauno limadahr oh ketikilahng nan dewe pwehn kak soandi. Patehng pokonsoh wet oh pouse atail tungoal sapwellimatail eimwolu pahtou, dokehki mehlel Liam, Thelma, sapwellimara kan Flores, Yasuo, oh Grant kan koaros, oh peneinei lap, peneinei tik en Kro Roy, de the late Senator Michael Eola. Ni mwaren Sahm, oh Nah, oh Ngehn Sarawi. Kalahngan en komwi Maing Deacon. I patohwan tungoalenki ansou mwahu, ansou kiset, pwehn patohwan luke mwomwohdiso en Kenan Pahrm en kak wia apwoat me liakahka sarawien. Kalahngan en mwomwohdiso en kehnen Pahrm pwehki meliakaka en kaping sarawi. Ansou kiset I tungoalenki wahu pwehn kak luke weliepen peneinei me pahn wia inenen sakaradahn rahnwet, kapwilpwiloi en me pid ih me kitail sohpai, pahtou ei mwaluwen peneinei oh wehi. I tungoalenki ansou mwahu pwehn luke ohl me laudsang, ih me kitail sohpai ansou kiset, Mister Quirino Loyola ong sakarada en eulogy. Kalahngan en komwi, Teiu. Peneinei, tungoalenki pahtou, loaloid, wihk depisamwalahr, leledo met, rahnwet, irail ketipin wasaht nan tehnpas pwehki kahrepe me sakaren mwowe kan kasalehdahr, mahsen kan kasalehdahr. Ei tungoal sakaradahn pweipwein pohn erekiso en Pohnpei ieu. Wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko. Wauneki Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Wauneki sapwellimahr keidien palien tiahk, Koleiso, Seriso, oh mesen kousapw kan. Pwurodohng nan government, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kepinahn wehin Pohnpei. Wauneki keriaun Kepinahn wehin Pohnpei. Pil wauneki Speaker en Pohnpei Legislature. Wauneki Sounkopwung Lapalap. Towe kan koaros oh likilik, ih likilik kei me pilipilsangehr tohn wehi pwehn wia weliepen aramas nan mwomwohd kesempwal wet. Sounkopwung keriau kohdi kan, ei tungoal wahu doke kumwail. Kompoakepahn Senator Loyola, peneinei oh koarusie. I kaunopada me I pahn wia ei tungoal sakarada ni mwohmw ieu me pahn sair kompoakepahtail, riatail, Senator Loyola, dahngeh kan me mie reh me pid pwukoa. A pwehki e nohn sansal mwahu nin duwen kadehde me sangehr sapwellimatail Speaker nin duwen resolution ieu me mieier. A kumwail kupwureie lapwahdi kupwur kan pwe en kak pato saledek ni mengei oh tikitik pwe en kak lelehng irail kan koaros me mie arail sahlen kadokodok ong ih me kitail mwohdki wasaht rahnwet. Eri a kumwail kupwureie pwe en kak pato ni karakarahk oh wutihsang uhdahn dahme sapwellimatail nanden mahsen pwe en kak mengeiong koaros. Ei tungoal sawas en rahnwet, a pahn uhd doke mouren ih rieio de kompoakepahtail ladu men me ansou wet sansal mwohtail. Mikael Mike Loyola, Senator. Ipwidier nan pahr 1962. Ipwisang Wens Loyola oh Anna Eluise. E wia kewenemen en seri nin duwen dahme sansal sang Speaker nan kahngen perinen ieu me wiawihkihda me ehk. Eri a nin duwen eh wia kewenemen, a ngehi me kelimmen, I kak kadehdehda ni sansal me kalap kitail me ket patoh rahnwet sop likope eh seiloak nan mour wet. A ngehi iangasang ni rahn keieu oh leldo rahnwet. Eri ma mie me kak kadehde mouren Mike sang ni eh ipwidi lel ansou me e mweselsang kitail, ahi kamehlele me I ahneki kak en iang sawas wasaht. Mikael Mike, pepdaisahr Catholic, oh ahd iei Mikael. Aleier inoun pwukoa nin duwen pwoson en mwomwohdiso me pahn wia samworo oh kaun. Samworo ni eh pahn iang mwekidkihwei mouren souleng me pahn pahrekiong limpoak me Samatail Kauno Sises kasalehiong kitail ni ansou me e ket ni sampah wet. Kaun kaidehn pwehn ruwes, ahpw en wia ladu, sounpapah aramas. Eri ma kitail pahn taman nin duwen dahme sansal nan resolution, Mikael wia ladun aramas sang ni eh pwukoa kan me wia nan government, pwukoa kan me wiahiong peneinei, oh pil lellahng nan palien tiahk. Mikael sohte kin nekidala dipwisou mwahu pwehn kak kelingahki pein ih, ahpw e kin sapankihwei ansou kan me pwukoa kan pahn kin mie lipilipil nan government, de nan mwomwohdiso, de nan palien tiahk. Io, Mikael kin tiahk. Sohte dipwisou mwahu me e kin koledi. E ansou e sohte pil kin kommoal. I pahn kin mihmi ni ei tungoal ihmw, iet Mikael, mwo, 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 pwehki pwukoa me ahnekihong aramas. Sansal sang ni sakarada kan dahme e pwukoa kan me wia. Ma kitail pahn medemedewe mwahu, pwukoahn apwalih me pwulopwul, pwukoahn kasukuhlih me pwulopwul nan palien kasukuhl, program en youth, iei pali pwukat me uhdahn kamehlele me sikila loale ni ansou me e momour. Pwehki inou me e wiahda, ni e inouki me pahn wia ladu men. E ledui aramas, sohte kak en ruwese aramas, ahpw en kak kapwaiada pwukoa kan me e ale ni ansou me e ale inoun pepdais, de kitail kalikin mwomwohdiso. Mikael, kaunsekala pwukoa pwukat koaros. Kanekelahr eh dakehn kasukuhl kan nin duwen me pil sansal sang nan sapwellimen Speaker resolution me sang Pohnpei Legislature. Ni eh iangehr dakehn kasukuhl kan, Kaiahn Elementary, oh pil lelehlahng nan sukuhl laud. Ni ansou me e nek ahpw wahnpoaronkidahr Thelma Johnson, lien Madolenihmw men, oh kauwadahr ara tungoal kisin peneinei. Wahn kapehdara iei Mary emen, iei Lolin, me ansou wet sohte kak patehng kitail pwehki sompihr, kahpwal en sompihr, oh Flores me iang kitail rahnwet. Seri kan me pwokpwokdo iei Yasuo, Saian, Keiamwa. Pil mie grant kei me ira pil kaipwidiong ni sampah wet. Eri, ih irail pwukat me pahn luwehdi oh loalloaleid ni ansou me Mikael solahr mie. Pwuriamweikihla pwe kumwail pahn solahr rong eh lipwoar, kumwail solahr pahn rong eh penou, kumwail solahr pahn rong eh kouruhr, ahpw dahme pahn wiawi? Pwe seiloak wet, Kauno wiadahr mahpo oh pwilikihdi. Sohte emen kitail pahn ketin katias. Emenemen kitail rahnwet uhdahn pahn weid ni ahl wet. Ihte, ni soangen mwohnda, ia wasa, oh ansou me sohte sansalehiong kitail. Ahpw I men kamehlele me kitail pahn weid nan ahl wet. Eri ia kitail pahn koapworopwor pwehki pilahn en Kauno, ehu rahn kitail pil pahn tuhpene. Kitail pahn tuhwong Mikael Palio pahn kupwuren Kauno. Kitail pahn loaloid pahtou, ahpw sohte mehkot kitail pahn ketin wia. Ansou me pwukoa kan pahn kin pakair ong pwukoahn tiahk, a wehi de kousapw, uhdahn kurouroi kin tuhla loale. Pwoud lepen net, isonahnken, soumas akan en wehin net pahn loalehki, pwehki re solahr pahn kehn pwudewe, wahn eh doadoahk, oh e kin patehng wehi nan ansou koaros. Ansou me kalohk en sawas en mwomwohdiso pahn wiawi ong ropada tehte kan me pahn kak kamakamahwe tengetengen mwomwohdiso, maik kin tiengki. Sohte kak kommoal. Katengahda soahng kan koaros me pahn anahne mwekidwei pwe pelien mwomwohdiso en kak tengeteng nin duwen pwukoahki mwomwohdiso, pwukoahki pwukoa kesempwal ong kaweidpen palingehn ong kitail aramas nin sampah wet. Mwohn atail pahn ale seiloak keriau ong pahn kupwuren Samatail Koht. Pil nan at tungoal sin peneinei, ma doadoahk en peneinei kan pahn wiawi, sohte dipwisou laud, sohte dipwisou kaselel. Mikael pahn duwalehng pah, tiengki, oh sapanki eh ansou sohte kin pwangada. Eri ire pwukat, pali kan koaros me I kasalehdahr pahn inenen ahneki loaloid oh kehn eh pahn solahr mie. Kitail pahn wia uwen atail kak koaros, kitail en kak pwek wasa kan me Mikael kin apwaliong kitail. Sohte ehu soahng kitail pahn wia. Liemen en Rohi oh eh tungoal kan, kumwail pahn pahtou, loaloid, ahpw kumwail ahneki koapworopwor pwehki kaweid en dihken pil kasalehdahr me Kauno mehtehmen me kitail pahn kilikilanglahng ong nan mouren palio ehu ansou mwo. Eri I men kumwail nahniki nsenamwahu nan irair en ansou apwal wet, kolokol amwail kanengamah pwe pahn mwahula. Kauno me kalahngan. Seiloak mwahu, Mikael. Kalahngan. Kalahngan komwi, weliepen peneinei, pwulein kaweid me wia ire pelelel oh mehmen mehlel nin duwen omw kasalehda. Ansou kiset, pwehki ah sansal nan resolution, soangen pwukoa kan me the late Honorable Mikael Mike Leiola iang patohng. A ansou kiset, iei ansou ma mie pwulei me ntingdi me kasalehda kapatapat en eimwalu de pahtou, patohng wehi oh peneinei en kak sansal. Ei condolence presentation ma mie sang wehi local government, sang NGO kan me ohl menet patohng, de pil national government. I patohwan kamehlele me ele Ekei dipwisou pwukat pahn kak sansallahng peneinei ele mwurin rahnwet. A pali wet, ire wet kaunopada, pwehda pahn mie me kaunop. Kitail pahn ketila sang nan ire wet, oh ansou kiset, I tungoalenki ansou mwahu en luke Kepinahn wehi pokon en Pohnpei, the Honorable Stevenson Joseph, en kak wia sakarada de mahsen en wehi, oh me pid kahrepen rahnwet. Maing Kepina, sapwellimomwi ansou. Kei pwon I pahn kupwuren erekiso ko en Pohnpei ieu. Wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko. Mendahte ara ketin sohte iang ket, kei pwon I pahn kupwuren pwoud lepen net. Wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken en wehin Net. Wauneki sapwellimahr likend ko, Nahnkeniei ko. Pohnese wauneki keidi lapalap kan koaros nan pelien tiahk. Mehlel nan chamber, I tungoal wahu pahn kupwuren Ahnepas Net. Wauneki soukamar, iangomwi soumas akan koaros me iang ket de pato, wereng kan. Kasapwil wahu wet, wauneki sapwellimatail keriaun kepina, werek. Sapwellimatail Speaker, Vice Speaker, Floor Leader, oh Honorable Member kan koarusie en pwihn en kauwada kosonned 11 wehi pokon en Pohnpei. Sapwellimamwail amwail tungoal wereng kan koaros. Sounkopwung lapalap, iangomwi sounkopwung kan koaros. Senator Alfonso, Dahpelo Alfonso, wiliepatail nan mwomwohd en pwihn en kauwada kosonned en kandeke kapatapat en Micronesia. Officer en government kan koaros me iang pato, sangete national, state, lelehdihla local government. Mehlel, I tungoal ahneki wahu pahn kupwuren peneinei, peneinei lap, mehlel peneinei tik, lelima, amwa tungoal seri kan. Rahn kapahtou oh pil kakete kaloleid. Pwehki ansou sohte reirei, ansou ieu patolahr, kitail pil ketpene nan wasa kiset. Kitail ketin kamwurala ohl laudsang ohl me kitail ketpene rahnwet. Ansou sehdi aio, soangen mwomwehte. Rahnwet, sakatail Senator Loyola Mike, peidie wehin Pohnpei oh kitail ketpene pwe kitail en kak tapiada sapwellimatail komwurumwur. Welcome home, Senator. Sohte pahn sair pwukoahn ohl menet pwe inenen sansal. Dahme sansalehr nan sapwellime legislature resolution, e itareh en kak apwalih. Kapatahieng sakaradahn luhwen peri ohl laudsang, pil ahpwte kalolehla atail mwahngih patohwan ohl menet. Dahme I men patohwan kapatahieng pein ei tungoal ehuiong ohl menet. Ah tungoal ehupene de pehsepene tepsang ni kamwadong. Ni aht kin iang iakiu. Eri e sansal, mwomwen ohl menet e kin wia eh pwukoa. Ohl lirohro, ohl kohpwel, ohl uhki. Mehkot me pahn kamehlele mihmi keieu mwahu oh pwung, e sohte kin tokedihsang lao ma mie me pahn kasalehiong me sapwung, a ih e pahn, ma e pein esehda me ih me sapwung, a ih e pahn pwilikihdi eh pali. Leledo ansou mwotomwot me se patohwan towehda pwihn en kawada kosonned, e iang patohwan towe ei tungoal kamidi en mwohni. Ni ansou me I patohwan iang patehng pwihn kesempwal wet. Eri dahme I sohte kak patohwan manokehla, pwehki wahu me tungoal en kihong ie. Ni ansou me ire kin pwarada nan komidi me sohte kin pwungki, oh e kin kamehlele me I iang utung, a e kin leledo nan ei tungoal ohpis. I kin kasalehda eh madamadau unsek. Ni aht weliepe riemen, se kin kihpen aht madamadau. Ni imwilahn doadoahk, ekei pak I kin pwilikihdi eh palio ngehi alehda eh kaweid pwe I patohwan me ih me pwung. Ekei pak, pein ih pil kin pwilikihdi eh palio, I kin alehda ei tungoal kaweid, pwehki e pil pepehm me ih me keieu. Ih mwomwen ohl en doadoahk. Ong ire kan me se kin katihnan mwomwohd, pali laud en ansou e sohte kin iang kasalehda pwe se kin tuhpene mwowe I kin kasalehiong ie eh tungoal madamadau oh eh tungoal usuhs. Ma e sohte pahn utung, pil kasalehiong me e sohte pahn utung, kin sansal nan floor. Ma e pahn utungada, a pil kin kasalehiong nan floor me e utungada. Dahme e kin patohwan, ih me e kin patohwan wia. Sohte pahn kak manokehkihla ohl menet pwehki eh tungoal wahwei pwukoa kesempwal me tungoal soangen soahng koaros. Lelma, seri ko, kumwail pahn loaleidki ansou ieu pahn werei. Dahme I men patohwan peki rehmwail, mehlel kumwail seri ko, Loris oh iang riomw me tikitik kan, noumwail kan, kumwail menlau tamataman eh kaweid. Tetehn me solahr iang kumwail ni war. A ih mwomwen amwail pahn kak kamakamour nan amwail mour. Kumwail en dehr manokehla dahme e kin kaweidkihong kumwail. Sohte patohwan dahme e kin kaweidki, ahpw men koapworopworki me soahng kan koaros me e kaweid, e pahn mwahuwong kumwail. Kitail koaros pahn loaleidki Senator Mike Loyola. Ahpw I pil kapingki ire me pil patohla ansou wet pwehki lokolok de soansuwed me tungoalenki. I pil patohwan kepeia pwehki ansou me tungoalenki, I kamehlele me pehm me eh tungoal mour sohte pahn reirei. Kahrehda I kamehlele me pein koasoanehdi pein ih sang ih ong Koht, sang ih ong Delma, sang ih ong eh tungoal seri ka, oh pil sang ih oh rie ka. Kapingki. Kamehlele me koasoanehdi soahng koaros mwohn eh mweselda. Kahrehda kitail dehr pahtou. Ire me sansal nan sapwellimatail program me ketihtihki Ma kitail pwangadahr, a kitail en ketla rehn Kauno pwe ih kelehpw pahn kak ketikihong kitail kommoal poatopoat. Kommoal me sohte soangen weikek ieu pahn iang lederehda. A ih me patohwan loale. Pitsang weirek. Pitsang pwunod. Ansou me pahn wiahda, ansou me pahn pil ehu audehda tehnda me emenemen kitail tungoal en kihong ohl menet, ahpw mehlel peneinei tikitik. I kamehlele me kumwail pahn sohte manokehla, kumwail pahn tamataman erein amwail mour, kumwail pahn pil koasoiaiong amwail tungoal seri kan me pil saikinte ipwidi. Ia mwomwen ohl menet? Eh tungoal legacy pahn momour rehmwail oh laud lel ansou me kumwail pahn pil iang patoh nan soangen irair. Me kahrehda, I men weliandi sapwellimamwail government en wehin Pohnpei patehng Speaker oh Legislature. Wia tungoal kaping lap pwehki pahn kupwuren peneinei, pwehki amwail ketin mweidada, utungada ohl menet en iang patohlong ketilong nan pwukoa wet en papah wia. Kaping lap. Kalohk ieu sang ni ruwes en kosonned I patohwan wiahda, sohte pahn wadek. Audepe kan peian dahme sansalehr nan resolution ieu me Speaker ketin kasaledahr. Kahrehda ei tungoal sakarada pahn idehr met oh I pahn patohwanehng proclamation et Delma ren kak sapwellimanikihda tungoal en kihda. Kalahngan. Kalahngan en komwi Maing Kepina. Ansou kiset I tungoalehngki ansou mwahu pwehn patohwan luke Wahnpoaron Daniel Edgar ong ni loulou en kaping oh kairedi kasarawi me kitail sohpai ansou kiset. Maing Wahnpoaron. I men patohwan sakarkihda kitail en kak ketido ong nan loulou en kairala. Kalahngan, mahk oh popohl sang rehn Koht Samatail oh atail Kaun Sises Krais en ketin ieiang kumwail sang met oh kohkohlahte soutuk. Amen. Kalahngan Maing Wahnpoaron. Eri ansou wet ma kak, kohpwahn pahn langada, oh kitail en kak sohpai oh komwurumwuriong riatail the late Senator Michael Mike Loyola nan kasarawien state funeral wet nan chamber wet me wia mwoalen kauwada kosonned en wehi pokon en Pohnpei, ni ah wia senator men oh ah pwukoa pahn ipwidi rahnwet. Ni ansou me sohpai pahn wiawi, a I men patohwan peki mwomwohdiso en Kehnan Pahrm en kak wiewia melkahka en kaping sarawi ieiang komwurumwur me pahn wiawiong the late Senator Loyola. Kalahngan en mwomwohdiso en kehn en Pahrm. A mwohn ei pahn mweidohng peneinei, ma mie kair en kak kawehwe dahme pahn wiawi sang met patohla, oh mwohn polis kan ah pahn patohwandahsang kahlepadahn late Senator Leola tungoal paliwar nan chamber wet. En sansalohng koaros, nin duwen rowes oh koasoandi en kosonned, Kepina kalohkihda me pilaik en wehi pokon en Pohnpei pahn apwidi sang rahnwet patohla erein rahn siluh pwehn wauneki sipalla de kapel salehdahlahn the late Honorable Michael Mike Leola. Ansou kiset I pahn patohwan luke luhwen ma mie pakair de ire ieu konehng sansal. Iang mahs. Pwurehng kasapahl ei tungoal sakaradahn wahu. A mehlel ansou wet kapingohng Speaker oh rien Senator Leola kan koaros pwehki kupwuramwail, soan oh ahng riamwail Senator, riat, at pahpa, tungoal peneinei. Ni ansou wet pil kapingohng irail kan koaros me pwilikihdi ansou mwahu oh patehng peneinei oh legislature, Kepina. Kaunsekalahr sapwellimatail ehupene en rahnwet nan chamber. Mwurin met, paliwaro pahn inenla nan eh tungoal ihmw palipohn net, oh wiepen tiahk pahn uhd wiawi lakapw. Kuloak en seridi pahn kuloak 3 pwehki emen tohn kisin peneinei wet e pwapwand oh pahn pahsan, kitail pahn pahsan sompihr me pahn iangodo. A dene kuloak 3, 3 elep lakapw, ih ansou me paliwaro pahn nekinekdi. A soutik wet se pahn ahng isinge kan me pahn kak en lella, a kitail pahn tuhpene ni eh tungoal ihmw. A mwein ih me kak sansal ansou wet, a sakarada teikan ahpw pahn wiawi ni pouspen doadoahk wet lakapw patohla. Kalahngan en kupwuramwail koarusie. Se inenen tungoal en kaping pwehki koasoamw me mie ong riat. Kalahngan luhwen Speaker oh officers ko, ansou wet e kakehr pwekpwekdahsang nan chamber wet. No one. Ma wahda pwehn kohla kesihnenda limwahn wasa pahn mie. Eri, ma kitail quorum, kitail pahn kommoal. Kitail pahn lakapw, eh? Vice Speaker, Floor Leader, Sahu Madolenihmw, Sahu Leng, Senator kan koaros, kitail mwurin solahr pahn quorum. Ma kitail, pwehki atail solahr quorum, ma kitail sapahlpenehte ni 3 kuloak 10. Kalahngan, mwail kupwure pwe, ei, na kalahngan Senator ko.